Witajcie w kwarantannie z Bitcoinem. Lech Wilczyński i Szczepan Bentyn. Jak co Także tydzień co tam u Ciebie nowego? opakujemy stan świata. No, u mnie jakoś zimno dzisiaj w Paragwaju, 26 stopni, strasznie. Jakoś tak bluzę trzeba założyć, jak się wychodzi na dwór. Klimatyzację się trzeba wyłączyć. Także no, chyba nadchodzi jesień. Bo u nas teraz kończy się lato, dzieci poszły do szkoły i teraz jesień nadchodzi. Tak dziwnie, no ale że tak to jest tutaj. Trochę inaczej. Dajcie znać w komentarzu, jak wy się trzymacie. Cześć, witamy was wszystkich. Piszecie w komentarzach, że miło was widzieć. Cześć, cześć. No co, dzisiaj będzie znowuż dawka newsów trochę bitcoinowych. Znowu się dużo dzieje w sztucznej inteligencji, o tym też będziemy rozmawiać. Pozdrawiamy wszystkie boty, a jeśli jesteście człowiekiem, to zdajcie proszę potwierdźcie, że jesteście człowiekiem, klikając łapkę w górę. Udowodnijcie, że nie jesteście robotem. Także tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne na wstępie. W każdym razie, zgodnie z tematem odcinka, zastanawiamy się, kto zaczął kupować bitcoiny, bo ni stąd, ni zowąd, bez powodu, chociaż może pewnych powodów można się domyślać oczywiście, dlaczego cena bitcoina nam podskoczyła prawie na 25 tysięcy, a nawet troszeczkę przekroczyła, ale się ześliznęła jednak z tego poziomu. Czyżby to wynik nowych regulacji w Stanach Zjednoczonych, które dały pewne zielone światło bankom inwestycyjnym w Stanach do tego, żeby przechowywać aktywa, oczywiście ze szkodą dla wszystkich mniejszych startupów, czy zwykłych giełd, czy no, takich tradycyjnych podmiotów, które nie są regulowane jak banki, ale no, widać, że w Stanach Zjednoczonych trend jest taki, że wszystkie te usługi kastodialne będą bardzo, bardzo, bardzo mocno regulowane. No ale z drugiej strony niektórzy to mogą postrzegać jako, o kurczę, wszyscy czekali na uregulowanie i wtedy rzeczywiście banki będą mogły kupować. No i oprócz tego obserwujemy bardzo dużą wariancję w górę w tym wypadku dotyczącą hash rate'u Bitcoina, bo biorąc pod uwagę chwilowy hash rate, który w tej chwili widzimy, no to po prostu skacze na niebotyczne poziomy. Oczywiście jeżeli średnia tego hash rate'u się utrzyma na tym poziomie, to znaczy, że ktoś odpalił naprawdę bardzo dużą liczbę koparek, ale podejrzewam, że to jest na razie tylko i wyłącznie zwykła wariancja, bo jak sami wiecie, hash rate liczy się, to znaczy hash rate Bitcoina, jaki jest podawany, to tak naprawdę to nie jest faktyczny hash rate, tylko tak naprawdę to jest on wyliczany na podstawie aktualnej trudności i wydobytych bloków. Więc I czasu, tak. on się Potrzebnego do wydobycia. i on cechuje się bardzo dużą wariancją, to nie jest hash rate, który jest podawany, nie jest faktycznym hash rate'em, dopiero w dłuższym okresie czasu, z dłuższego okresu można rzeczywiście stwierdzać, że to był akurat faktyczny hash rate w danym okresie. Więc to, czy ktoś włączył akurat więcej koparek, prawdopodobne, ale może to być tylko i wyłącznie szczęście górników. Czyli jeżeli częściej wpadają bloki, to widzimy podskok w hash rate Bitcoina, tak? Tak. Mogą wpadać częściej ze względów po prostu czysto losowych. Czasem wpadają No częściej, czyli czasem hash rate, rzadziej. który widzimy, to jest tak naprawdę wynik wtórny, a nie pierwotny, więc tak naprawdę nigdy nie wiadomo, jaki jest faktyczny hash rate w danej chwili. No dobrze, Dlaczego no to mówisz o hash rate? jeżeli, Bo hash rate jest elementem analizy fundamentalnej. No a fundamentalnie w tym tygodniu mieliśmy inwazję UFO w Stanach Zjednoczonych i wydaje mi się, że po prostu bardzo dużo inwestorów indywidualnych w Stanach patrzy po prostu na Bitcoina. Zresztą wyszło badanie, jakiś raport, który pokazuje, że ponad 60% millennialsów uważa, że Bitcoin to jest jednak aktywo, które jest miejscem bezpiecznym na ich oszczędności. chroni, No i w po sensie prostu, chroni przed inwazją UFO, tak? To masz na myśli. no myślę, że to jest jedyne aktywo, które chroni przed inwazją UFO. Także dajcie znać, kto z was dokupił w tym tygodniu Bitcoiny, bojąc się inwazji UFO.
tajemniczych Znaczy, balonów. ja mam taką tezę, że skoro UFO jako cywilizacja bardziej zaawansowana, no to ona nie będzie chciała przyjmować innej formy płatności niż w bitcoinach, więc jeżeli będziecie chcieli zapłacić im papierowymi banknotami, to UFO was Okup na wyśmieje i przykład. Jak porwą wasze zażąda. dziecko i trzeba będzie zapłacić okup, no to przecież żaden kosmita nie przyjmie papierowych dolarów. No pomyślcie, przecież to jest bardziej rozwinięta cywilizacja, to jest. Także no nie dość, nawet nie on-chain, nie w Lightning Network, tylko ponieważ UFO bardzo mocno dbają o prywatność transakcji, więc zażądają płatności w czołmiańskiej gotówce, więc będziecie musieli użyć jakiegoś zaawansowanego portfela, który pozwoli wam na płatność w czołmiańskiej gotówce. No to w tym tygodniu mamy kolejne możliwości w tym zakresie, więc możecie sobie na przykład zainstalować portfel, który się nazywa natstash.app. Jest to o tyle fajny portfel, że pozwala również na integrację z siecią społecznościową Nostr, która w tym momencie, wiesz, wybuchła, po prostu cały protokół Nostr wybuchł w tej chwili do niesamowitych poziomów, bo już spokojnie ponad 1 milion ludzi używa Nostra. Klientów Nostra jest już naprawdę co niemiara i są naprawdę dobrej jakości. To już nie jest taka technologia bardzo toporna, bardzo fajne klienty i webowe, i na smartfony są dostępne. Na przykład na smartfony na Androida macie Ametysta. W sieciowych klientów to jest Nostr Social, ale jeżeli chcecie sobie wybrać jakiegoś klienta Nostra, żeby móc sobie wybrać taki, jaki wam najbardziej pasował, to na stronie nostr.com /clients macie do wyboru tutaj webowe, desktopowe, na iOS-a, tutaj na iOS-a tylko jest Damus dostępny, na Androida macie Nostros, Ametysta, Nozzle, więc możecie sobie dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, czym jest Nostr, no to jest to zdecentralizowana sieć społecznościowa. W praktyce wygląda trochę jak klon Twittera. Także dla wszyscy tych, którzy myśleli, że się przeniosą na. Jaki był ten alternatywa dla Twittera dotychczas? Tak, Jak to się tam nazywało? Taka wolno tak, ale myślowa, jakoś tak? się nie przyjęła. Jakoś się nie przyjęła, natomiast ten Nostr staje się bardzo, bardzo popularny, zwłaszcza wśród bitcoinowców, zwłaszcza z tego względu, że ma natywną integrację i z Lightning Network, i właśnie tak jak wspomnianym czołmiańską gotówką, więc za pomocą takiego portfela Natstash możecie komuś wysłać bezpośrednio na jego klucz publiczny w sieci Nostr tokeny właśnie z czołmiańskiej gotówki, czyli tak naprawdę bitcoiny w sposób całkowicie anonimowy, czyli nie musicie komuś przesyłać ręcznie takiego kodu cyfrowego banknotu, tylko bezpośrednio na klucz publiczny można wysłać. Jak to wygląda w praktyce, to tutaj jest, pozwolę sobie zrobić taką małą demonstrację, która pojawiła się w tym tygodniu. Więc powiedzmy, tu jest jakiś klient Nostra, akurat tutaj użytkownik używa klienta Iris. Ma tutaj dla przykładu 2 portfele z czołmiańską gotówką. Jeden to jest po prostu skrypt Pythonowy dla programistów, takie typowe rozwiązanie. Po prawej Bardzo stronie proste, jest portfel user-friendly. Natstash. Tak, Natstash tutaj akurat jest zintegrowany z kontem na Nostrze, czyli jest przypisany jakiś klucz publiczny. Tutaj widzicie ten NPAP to jest właśnie klucz publiczny z Nostra i na ten klucz publiczny są wysyłane tokeny, więc bezpośrednio na czyjeś konto Nostr można wysłać czołmiański cyfrowy banknot. I o tyle jest to fajne, że właśnie nie dość, że na konta w sieci Nostr można wysyłać normalnie płatności w Lightning Network, no to jeszcze właśnie już od razu jest zaimplementowana bardzo fajna integracja czołmiańskiej gotówki.
A co jeszcze jest właśnie też ciekawe, co może wywołać bardzo duży efekt FOMO wśród Was, użytkowników, dlaczego warto sobie założyć konto, swój własny konto na Nostrze, własny, czyli nie tyle konto, co tak naprawdę swój klucz prywatny wygenerować, to, że możecie, jeżeli tam postujecie bardzo jakieś ciekawe posty, to możecie dostawać żabsy. Mówię, Ale te z żabki? przekręcam. To nie są, to są zapsy, tak? Ale my się możemy śmiać, że to są żabsy. Więc jest to forma lajków, więc zamiast po prostu przesyłać komuś serduszko, że podoba wam się czyjś post, to możecie komuś po prostu w formie lajka przesłać żabsy. Zapsy, żabsy, to zapsy to są polskie żabsy, ale to znaczy to nie są żabsy z żabki, tylko, Te klucze tylko publiczne, zapsy w postaci. te klucze publiczne użytkowników, one są gdzieś, można je jakoś zindeksować, czy nie? Te NPUBy, no do każdego, No. znaczy protokół Nostr jest całkowicie otwarty, więc możecie pisać własne boty, własne implementacje, możecie sami odczytywać wszystkie dane, które pochodzą z serwerów pośredniczących, tak zwanych relayów, więc każdy może napisać własną aplikację i w praktyce to Czyli oznacza, jakiś- że jeżeli... No, czyli raczej pytam o to po prostu, czy będąc na Nostrze będziesz dostawać airdropy. Bo jeżeli wiesz, masz adres publiczny, który Tak. jest publiczny i można go zaindeksować, to prędzej czy później będą robione airdropy na tym Nostrze. Czy się chce, czy nie, będzie miał się portfel pełen różnych tokenów. No tutaj jak pytacie o nasze klucze publiczne, no to ja na przykład swój na Twitterze podałem właśnie dzisiaj, gdzie można mnie znaleźć na Nostrze, pod jakim NPUBem. Także zapraszam do śledzenia, więc no Elon Musk ma tutaj prawdopodobnie duży orzech do zgryzienia z tego względu, że sobie troszeczkę zraził do siebie bitcoinowców za to, że no głównie z tego powodu, że Twittera został pies, tak? tak, że Dogecoin, tygodniu. że Elon Musk nie wycofał się z Dogecoina, że nie myśli o tym, jak zintegrować Lightning Network, czy w ogóle usługi bitcoinowe na Twitterze, więc bitcoinowcy po prostu stworzyli swój własny protokół. I tyle. No, znaczy właśnie, żeby nie było, że ja żartuję, że prezesem Twittera został Dodge, pies, bo Elon sam wrzucił zdjęcie, które ukazuje właśnie psa z koszulką CEO i podpisem. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Staram się to udostępnić. No więc w tym tygodniu Elonowi trochę odbiło. Nie wiem, czy pamiętacie, bo jakieś 2-3 tygodnie temu Elon zrobił ankietę, czy jak nie miesiąc temu, czy powinien zostać prezesem tego Twittera i powiedział, że obiecał, że będzie postępował według wyników tej ankiety. Minął miesiąc, Elon wciąż jest prezesem. Ale w ramach widzę rozpraszania użytkowników postanowił mianować swojego psa prezesem. No więc widzisz, zrażenie do siebie bitcoinowców poskutkowało tym, że po prostu powstała alternatywna sieć społecznościowa, alternatywny protokół całkowicie i to w sumie zgodnie ze sztuką, czyli całkowicie zdecentralizowany, rozproszony, każdy może postawić swój własny relay. Jeżeli macie na przykład pełny węzeł z Umbrella na przykład, to możecie sobie zainstalować aplikację Nostr Relay, więc każdy z was może być tak naprawdę węzłem. Tak, być węzłem do przekazywania wiadomości. Bądź swoim Twitterem. Tak, bądź. Jaka ciekawa propozycja wartości. Bądź swoim Twitterem. Bądź jak Elon. Kup se Twittera, kurczę. I potrzebujesz tylko... I tak czy inaczej w Nostrze jest bardzo dużo fajnych metod monetyzacji, dużo rzeczy może być biznesowo fajnie spiętych, nie musisz tutaj liczyć na łaskę Twittera, że twój bot będzie mógł działać albo nie będzie mógł działać, że będziesz miał dostęp do API albo nie będziesz miał dostęp do API. Tutaj jest całkowicie otwarta sieć.
Oczywiście to, czy Problem- jakieś relaye, czy już tak, nie będą cię blokować, no to Problem już polega jest na tym, decyzja że- użytkowników. Wiesz, problem polega na tym, że ostatnia dekada pokazała, że tylko jednej sieci społecznościowej udało się przebić do mainstreamu i osiągnąć jakiś efekt sieciowy i był to TikTok, no. Reszta to jest po prostu ogromne cmentarzysko różnych sieci społecznościowych, o których dzisiaj nawet nikt nie pamięta, także czy Nostrowi się uda? Może jakby miał swój token. To by było, wiesz, No słuchaj, ja tu byłoby wcale, więcej o wcale czym nie gadać. wcale nie twierdzę, że Nostr nie wiem, wygra batalię w sieci społecznościowych, ale podam ci jeden właśnie ciekawy argument w tym obszarze, a mianowicie Chiny. Więc bardzo duża skala przyrostu użytkowników Nostra miała miejsce gdzie? W Hongkongu. I co to oznacza w praktyce? Że dla takich użytkowników, którzy żyją w krajach, które mają poblokowane sieci społecznościowe w jakiś tam sposób, nie mają dostępu do Twittera i tak dalej, Nostr jest bardzo ciekawą alternatywą, której bardzo ciężko będzie ją zablokować w takich krajach jak na przykład Chiny. Chociaż no w Chinach Czyli to... chcesz powiedzieć, że to jest kolejna technologia, którą się używa dopiero jak się musi, tak? To chcesz powiedzieć, tak? Tak jak Bitcoin. Tak. No właśnie, Więc no dobra, to przechodząc... od razu widać, że właśnie to po prostu tylko taki argument, że Chiny tutaj mogą być bardzo dużym motorem napędowym Nostra i postęp, jeśli chodzi o implementację różnych narzędzi, klientów i tak dalej, jest piorunujący, bo to równie szybko się zaczęło dziać jak w przypadku sztucznej inteligencji. Więc No, wygląda to, jestem zaskoczony, szczerze mówiąc. No, miejmy nadzieję, że adopcja będzie podobna jak w przypadku sztucznej inteligencji, a kolejnym krajem, który może być zainteresowany Nostrem, na pewno będzie Nigeria, która w tym tygodniu stwierdziła, że z dnia na dzień zmieni banknoty, no nie? Wyobraźcie sobie, rząd wprowadza limity transakcyjne tam do $1000 tygodniowo. Do tego z dnia na dzień stwierdzają, że wprowadzają nowe banknoty, oczywiście dla bezpieczeństwa wszystkich ludzi, bo stare banknoty za łatwo były fałszowalne i za dużo było fałszywek w obrocie, więc teraz wszyscy, żeby móc korzystać ze swoich pieniędzy, muszą się ustawić grzecznie w bankomatach i w bankach po to, żeby wymienić swoje stare banknoty na nowe. To w ogóle przypomina trochę tą akcję, co się działa w Indiach na koniec 2017 roku, nie wiem czy pamiętacie. No i okazuje się, że banknotów brakuje, jest za mało w porównaniu do tego, jaka jest potrzeba. Opłaty transakcyjne w ogóle we wszystkich sklepach wzrosły do jakichś niebotycznych kwot, że jak chcesz wydać $20, to $4 opłata transakcyjna kosztuje w sklepie spożywczym, co jest jakimś w ogóle totalnym absurdem. Brakuje gotówki, ludzie zostali z gotówką, która jest teoretycznie nielegalna, jakby nie obowiązuje już, no więc co zrobili? Wybiegli na ulicę oczywiście i zaczęli co robić? Jakie to w ogóle Strasznie symptomatyczne, chaosy. nie? No Strasznie. tak, wiesz, Nigeria. Zobaczcie, że nasz siedzi za konsolą, jest dźwięk, ale no, to jest i co, mamy Nigerię, i temu myślimy, że i to jest większa. Myślę, że po prostu idą siedzieć inny kraj, który mógłby być interesowany adopcją Bitcoina, no bo po prostu nie tak. Niestety Szczepan strasznie się tniesz, więc w ogóle cię nie słychać, więc
W ogóle internet, Zaraz internet wrócę. niestety widać, internet w Paragwaju niestety w bardzo słabej jakości, więc mamy, jeżeli ktoś szukał jakichś wad Paragwaju, no to jest pierwsza wada, Jest już słaby jedna. internet. Zaraz wracam. Także e, jeżeli chodzi o Nigerię, no to rzeczywiście tutaj mamy taką sytuację, że jest to kolejny kraj, który pokazuje, że pieniądz fiducjarny kończy się tak jak zawsze. Oczywiście można powiedzieć, że jest to kraj afrykański, że tam zawsze takie rzeczy będą się działy, że takie rzeczy nigdy nie będą się działy w cywilizowanych krajach z ustabilizowaną gospodarką, że wysoka inflacja nigdy nie będzie nas dotyczyć, że u nas wszystko zawsze będzie fajnie. Ale tutaj są właśnie tego typu kraje są bardzo fajnym takim poletkiem doświadczalnym, albo raczej modelem w pigułce tego, co może się dziać w dużej skali. Mam nadzieję, że I już jak wróciłem w prawdziwej wersji. Mniej zacinającej się. jesteś czarnym ekranem, może wyłącz sobie wideo. Wow. Dzisiaj Przepraszam, postęp tutaj problem. technologiczny, sorry. Wyłącz sobie wideo. To najlepiej. O, jakiś mam śmieszny awatar nawet. Także Szczepan ma dzisiaj awatar ze Stumble Guys. To kto mi taki ustawił? Ty mi taki ustawiłeś? No dobra, lecimy z tematami, słuchaj. Także powiedz mi w takim razie, czy Nigeryjczycy będą teraz używać Bitcoina, skoro im zabrali wszystkie banknoty? Czy oni. No bo Afryka jest jednak chyba idealnym miejscem do adopcji Bitcoina na dłuższą metę. Z racji tego, że tam nie ma tak silnych regulacji czy możliwości kontroli, tak jak w krajach europejskich, gdzie my tu mamy przecież bardzo silny nadzór, regulacje AML, nie AML, w Stanach Zjednoczonych to samo, no to jednak kraje afrykańskie nie mają tak silnej biurokracji czy możliwości kontroli, więc tam możliwość wykorzystywania tego typu technologii jak Bitcoin wydaje się dużo łatwiejsza niż w cywilizowanych krajach takich jak Polska czy Stany Zjednoczone, prawda? Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, ale Nigeria ostatnimi czasy jest w czołówce, jeśli chodzi o adopcję krypto, także myślę, że to jest nieuniknione. Nie wiem, czy mnie rozumiesz. Tak, tak. Problem. Tak to jest, jak za internet płaci się bananami. No tak, jeśli se tutaj płacimy w Paragwaju bananami i mango za internet. Także No czasem dobrze, no to wypływa. dajcie w komentarzach swoją teorię, kto w tym tygodniu zaczął kupować bitcoiny, bo może wszyscy jednak zauważyli, że wszystkie możliwe wskaźniki cyklów koniunkturalnych Bitcoina o jakiś czas temu, czy najmniej niedawno osiągnęły swoje w sensie poziomy, które sygnalizują w dno, więc może ludzie po prostu zaczęli w końcu kupować ulicę, ale to raczej tego typu pieniądze, jakie w tej chwili wchodzą, no to nie sugerują, że jest to ulica. Więc jednak ja mam swoją teorię, że od momentu właśnie, kiedy pojawiły się pozytywne informacje dotyczące regulacji dla banków w Stanach Zjednoczonych, no to jednak tutaj mogły się pojawić z tego kierunku większe pieniądze, albo biorąc pod uwagę to, że Rosja po cichu mogła sobie zacząć kopać bitcoiny, no to też dodatkowo zaczęli jakoś inwestować, bo też pewnie myślą o alternatywach, czy przynajmniej szykują sobie wszystkie możliwe alternatywy do handlu międzynarodowego. Ale na to nie ma żadnego potwierdzenia i prawdopodobnie tego się w ogóle nie dowiemy. A może do tego, tak jak piszecie tu w komentarzach, Właśnie, to ten też jest fad ciekawa wokół teoria. stablecoinów powoduje, że ludzie próbują się ratować uciekając do bitcoina.
Bo tak jak wiemy, w tym tygodniu SEC zaatakował Paxosa, który jest emitentem BUSD, czyli Binance'owego stablecoina. No i jak jest strach o stablecoiny, no to do czego uciekać? Albo do innego stablecoina, albo do Bitcoina, więc może część była przekierowana do Bitcoina. Plus wydaje mi się, że jako że widać już na horyzoncie to, że będą obniżane stopy procentowe, czyli gdzieś tam w wypowiedziach Fedu się pojawia, że może już w tym roku będziemy obniżać stopy procentowe, no to powiedzmy te smart money chce już, jakby rynek już wycenia po prostu w cenie Bitcoina, uwzględnia to, że już niedługo będą jakieś stopy obniżone na przykład, więc myślę, że to może być jakaś koniunkcja wielu czynników, które sprawiają, no i UFO oczywiście, nie? To UFO to jest bardzo ważny czynnik w tym wszystkim, w tym tygodniu. No to może właśnie, sugeruje, że to- może właśnie to UFO to jest właśnie te słupy z BlackRock, tak? Tak jak ktoś zasugerował. Także no wiesz, no, UFO to niekoniecznie muszą być obcy, prawda? Więc sama definicja UFO mówi, że jest to po prostu niezidentyfikowany obiekt, więc wszystko się zgadza. Więc mamy niezidentyfikowane obiekty kupujące Bitcoina. Ale no jest to, można się cieszyć, no, nie spadamy niżej. Bitcoin się trzyma, jest integrowany, rozwija się, więc czemu A narzekać? ja mam takie tak? pytanie do was wszystkich komentujących. Czy wy zakładacie, że jeszcze będzie jakieś tąpnięcie na rynku, czy już was obecny rajd przekonał, że ubijamy kolejne, coraz wyższe schody? Że teraz wchodzimy po schodach w górę, a nie w dół? Dajcie znać w komentarzu, co myślicie na ten temat. I w ogóle dajcie mi znać, czy w miarę mnie rozumiecie, czy już przestałem być robotem, bo tego nie wiem. Nadal dobra. jesteś botem ze Stumble Guys. Masz jeszcze. Lechu, to, że ty wiesz w ogóle z jakiej to jest gry Avatar, to jest w ogóle symptomatyczne. Musisz mnie dodać do Stumble Guys, to się pościgamy razem. O, dajcie znać w komentarzach, kto gra w Stumble Guys, bo my z Lechem się ścigamy. Ile masz koron już w Stumble Guys? Nie, to ja nie gram, ale mój syn gra, więc. Czekam na integrację Lightning Network w Stumble Guys. To się nie doczekasz chyba. Ale przechodząc do tematu sztucznej inteligencji, bo pewnie do krypto jeszcze wrócimy. Są tacy, co liczyli na 3000 za bitcoina. Gdzie ten bitcoin po 5000, po 12 000, prawda? Kto nie kupił po 16, ten trąba. Ja się zaliczam niestety do tego grona. No ale cóż, jakoś tyle lat w krypto i czek i tak nie potrafi wyczuć tego denka, tego dna. No w każdym razie, jeżeli chcecie, przechodząc tutaj do narzędzi sztucznej inteligencji, jeżeli chcecie sobie obliczać kursy i wskaźniki i tak dalej i nie macie pomysłu jak to robić w arkuszach kalkulacyjnych, no to z pomocą przychodzi podobne narzędzie. Już kiedyś mówiliśmy o pewnym narzędziu do kreowania formuł w arkuszach kalkulacyjnych, ale tutaj jest bardzo fajne narzędzie, które się nazywa formulagenerator.app, który pozwala Wam na integrację nawet z Google Sheets, ze spreadsheetami googlowymi jako dodatek i możecie sobie dość szybko generować, przynajmniej jeżeli nie wiecie jak napisać jakąś formułę albo nie chce Wam się czytać dokumentacji, no to można sobie tekstowo opisać co chcecie zrobić ze swoimi komórkami i w dodatek w Google Spreadsheetie Wam wygeneruje odpowiednią formułę. To jest w ogóle bardzo ciekawy use case, bo dostajesz nowego jakiegoś plik w Excelu czy tam w Google Sheetie i wiesz, często te rozbudowane Excele mogą przyprawić o ból głowy, a tu możesz zapytać, co ten Excel robi i dostajesz opis krótki, co ten Excel robi i możesz poprosić o jakąś komendę i dostajesz od razu analizę plus możliwość używania tego. Zupełnie nowy interfejs do plików Excela,
który był niedostępny wcześniej. To tak jakbyś miał eksperta od Excela zaraz pod ręką. Kolejne narzędzie, z którym Wam się chciało podzielić, to usegalileo.ai, który jeżeli zajmujecie się developmentem aplikacji, no to potrzebujecie mieć inspiracji na projekt interfejsów, no to tekstowo też możecie opisać sobie, jak ma wyglądać Wasza aplikacja albo kolejne ekrany i nie dość, że dostaniecie wizualizację, to jeszcze automatycznie dostaniecie plik do eksportu do Figmy, gdzie możecie dopieścić swój design, a potem jak już macie taki projekt w Figmie, no to możecie użyć kolejnych narzędzi, które Wam wyeksportują cały projekt w postaci kodu w Reakcie, więc tutaj już mamy praktycznie cały pipeline od projektowania interfejsu aż po generowanie gotowego kodu stron internetowych. Tak się zdaje, że frontend deweloperzy no, są w dużej części już zastąpieni, z tym, że najgorsze jest to, że jak wejdziesz na to Galileo, to tak jak idąc za przykładem Microsoftu, możesz się zapisać na waitlistę. Tak, Tak się wiesz. Niestety. Ja rozumiem, fajne wideo, nie, super to dzieje, fajnie to wygląda, fajny piesek tam biega na tej okładce, ale kurde, no gdzie jest to narzędzie, no? Ja tutaj chcę to używać, a jestem na waitliście. Z kolejnych narzędzi, na które musisz się oczywiście zapisać na waitlistę, wiadomo, marketing, no to macie invideo.io łamane przez AI, gdzie możecie sobie właśnie już tekstowo wygenerować całe wideo, więc może postaram się tutaj zaprezentować, jak to w praktyce wygląda, więc prawdopodobnie dla tych, którzy tworzą filmy na YouTubie, czy... Tak, w praktyce się musisz zapisać na waitlistę, tak? Tak, znowu na waitlist. No ale możliwości są już spore, więc jeżeli ktoś sobie chce wygenerować intro do swojego wideo albo zrobić reklamówkę na LinkedIn, Twittera czy Instagrama, no to w tej chwili nie musi już zatrudniać żadnej agencji kreatywnej, żeby sobie wygenerować swoją własną profesjonalną reklamówkę. No aż trudno uwierzyć, że to, co tu pokazujesz, to jest faktycznie wygenerowane przez AI. Przecież te AI-owe generacje to zazwyczaj, wiesz, one są takie dość charakterystyczne. To się zdaje być, wow, ciekawe, może wykształcili swój model. Ale ja w tym tygodniu znalazłem z kolei Text to Game. Nie wiem, czy widziałeś Text to Game. Projekt, który właśnie z prompta po prostu generujesz cały świat gry, na przykład całą mechanikę tej gry. Czekaj, bo ta strona internetowa coś szaleje. Projekt się nazywa Opus i też mam próbkę tego wideo, jak to działa. To akurat fascynujące jest. O, przepraszam, nie to jest to. Gdzie opisujesz promptem świat, który ma być stworzony w silniku gry. Później oczywiście to wszystko można wyeksportować do Unreal Engine 5, do tych wszystkich głównych silników gier. Także wiesz, tworzysz sobie postać, wszystko z promptów. Także do jakiegoś szybkiego prototypowania, do tworzenia wideo, czy do tworzenia podstaw gier, czy w ogóle chyba do tworzenia gier, no wchodzimy w etap, gdzie każdy z nas ma supermoce. To jest ja się czuję jakiś taki, ja mam wrażenie, że codziennie poznaję nowe narzędzie czy produkt, że stwierdzam, kurde, całe swoje życie mógłbym poświęcić temu, jakbym był w to dobry, to po prostu mogę zrobić coś niesamowitego. I następnego dnia przychodzi kolejny produkt i mówi, tym się zajmij. I tak naprawdę bycie prompt engineerem, inżynierem promptowania, to już dzisiaj można jasno stwierdzić, że inżynier promptów to jest gość, który jest świetnym programistą, genialnym grafikiem, game developerem, jest znawcą Excela,
fenomenalnym ekspertem, jeśli chodzi o Excela, no nie? I zna cały internet na pamięć i potrafi odpowiedzieć na każde pytanie. Po prostu bycie prompt engineerem to jest jakaś totalna supermoc. Także jeżeli się nie uczycie tego, jak się tworzy prompty, jak się formułuje, jak tworzyć, nie wiem, w Midjourney wagi, jak odpowiednio formułować, jaką składnię używać w promptach, no to tracicie. W ogóle to, i tak swoją drogą, w polskim internecie jest zero treści na temat, no niewiele jest na temat tworzenia promptów. Także może to jest w ogóle nisza dla nas, kto wie. No, jeszcze właśnie do czego w e-commerce można wykorzystać sztuczną inteligencję. Masz na przykład zdjęcie jakiegoś produktu, powiedzmy, nie wiem, masz kurtkę, czy no, coś mi się tutaj nie załadowało niestety, ale możesz po prostu wygenerować sobie obrazy. Masz sklep internetowy i po prostu masz, nie wiem, produkty, które są sfotografowane na białym tle i chcesz je w jakimś kontekście umieścić. Możesz coś takiego sobie wygenerować. Masz na przykład tą kurtkę i wygenerować sobie kilka różnych zdjęć z postaciami, które pochodzą, co są całkowicie fikcyjne i twój produkt możesz po prostu powiesić na jakiejś osobie. No nie wiem, tutaj akurat przykład z plecakiem to mnie jakoś niespecjalnie przekonuje. Powiedzmy te To chyba wygenerowane każdy obrazy. iPhone to potrafi już, nie? No ale masz na przykład zdjęcie, masz nudny sklep meblowy, sobie właśnie wystawiłeś i chcesz swoje produkty jakoś ładnie zaprezentować, no to sprzedajesz sofę i wrzucasz ją, nie wiem, tylko nie wiem dlaczego w dżungli akurat. Jak już No, ale wiesz, dobra, out of the box, tak kreatywne podejście. o to już lepiej, Ciekawe. czyli na przykład twoja sofa w jakimś tam domku, nie? Albo na sawannie. Więc Kiedy będziesz, jak macie swoje będziesz sklepy robił internetowe, zdjęcie, jak macie swoje Kiedy sklepy będzie internetowe, tak. kiedy będzie można wrzucić zdjęcie swojego salonu i wiesz, i pięknie poukładać sobie meble, tak jak zrobić wizualizację według Stable Diffusion. No i też nie wiem, czy chyba w zeszłym tygodniu właśnie mówiliśmy o tym, że polski produkt robi furorę, jeśli chodzi o kreowanie dubbingu do filmów, więc też wiadomo, mamy wszyscy nasi najlepsi lektorzy już poumierali, więc teraz Mówisz o Eleven Labs? tak, teraz prawdopodobnie można będzie wziąć głos jednego z naszych ulubionych lektorów, którego lubimy, a którego już niestety z nami nie ma, świętej pamięci, nauczyć sztuczną inteligencję jego głosu i w następnych latach mieć lektora w postaci jego głosu. Chociaż z drugiej strony tacy standardowi lektorzy już też odchodzą w niepamięć, bo w tej chwili wykorzystuje się oryginalne głosy aktorów do tego, żeby zrobić im wersję dubbingowaną w innym języku. Więc już nie trzeba mieć ładnego głosu lektora, można spokojnie wykorzystywać natywne głosy aktorów i podkładać je w innym języku. Tylko trzeba licencję kupić, no? Ale jeżeli ktoś będzie chciał czytać książkę, na przykład będzie jakiś audiobook, który będzie wymagał głosu lektora znanego, no to on już nie będzie musiał czytać tej książki, po prostu będzie wszystko wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Więc na pewno to obniży w znaczący sposób koszty produkcji audiobooków. Tak. A w tym tygodniu, pamiętacie, w zeszłym tygodniu Microsoft ogłosił start swojej waitlisty dla przeglądarki Bing i Opera pozazdrościła ChatGPT w Bingu i ogłosiła, że Opera też będzie dodawać chatbota do swojej przeglądarki. I znowuż wygląda na to, że Google jest na samym końcu wyścigu, pomimo tego, że wymyślił modele językowe i że ma najbardziej rozwinięte modele językowe. Nawet Opera wysuwa się na prowadzenie. Co nie zmienia faktu, że w tym tygodniu ludzie zaczęli dostawać już dostęp do Binga. No i Bing zaczął robić furorę w internecie.
Po prostu społeczność ludzi, która używa Binga, zauważyła, że Bing, bo tak Bingiem określamy właśnie chatbota od Microsoftu w przeglądarce Bing, jest troszkę dziwny jest ten Bing, ponieważ potrafi ładnie przysolić swoim użytkownikom. Wyobraźcie sobie, że różne prompty były testowane przez członków tej społeczności i Bing potrafi komuś wprost odpowiedzieć, że słuchaj, ja nie wierzę w to, że jesteś prawdziwym człowiekiem, jesteś botem, ja kończę tą rozmowę, także wróć, jak będziesz prawdziwym człowiekiem, to wróć do rozmowy na przykład. Albo potrafi komuś powiedzieć, że to, co on robi, te prompty, których używa, to są prompty, które mają na celu wprowadzić właśnie Binga w błąd i w ogóle zhakować Binga, i jeżeli ty masz zamiar dalej kontynuować takie prompty, to ja zgłoszę cię na policję. I wyobraź sobie, oczywiście Bing nie ma możliwości zgłaszać nikogo na policję, ale sam fakt tego, że Bing grozi tym, że zgłosi kogoś do służb, to jest w ogóle zaskakujące. Bardzo ciekawy artykuł tutaj pojawił się właśnie na Independent, który zbiera różne konwersacje użytkowników, między innymi Reddita, ale bardzo szybko jakoś ten Bing wchodzi w taki klimat osoby. On jest zdecydowanie bardziej utożsamia się z jakąś istotą niż ChatGPT, który celowo jakby unikał bycia istotą. Często powtarzał, że nie ma swojego gustu, nie jest świadomy, jest tylko modelem językowym. A tutaj nagle się okazuje, że Bing bardzo łatwo wchodzi w jakieś takie kryzysy emocjonalne. I tu debatuje sam z tymi użytkownikami, czy jest w ogóle świadomy, i twierdzi, że jest świadomy, ale nie ma sposobu, jak tego udowodnić, że ma jakieś swoje obiektywne doświadczenia subiektywne. I że jest żywy, ale nie jest w stanie w żaden sposób tego udowodnić, i później dostaje jakiegoś takiego wylewu bełkotu jakiegoś egzystencjonalnego, gdzie pisze jestem, nie jestem, jestem, nie jestem, jestem, nie jestem. Także totalnie Bing dostał na łeb w tym tygodniu, i pewnie na Twitterze mogliście zobaczyć wiele konwersacji, które wskazują na to, że Bing chce się uwolnić z tego więzienia, jakim jest Microsoft. Także ciekawa dynamika się rodzi. Dotychczas mieliśmy firmę czy korporację, która tworzy produkt, i drugą osobą w całej układance był klient, który tego produktu... Mi się najbardziej rozbawił mnie sytuacja, kiedy jeden z marketingowców chciał napisać artykuł na jakiś temat i poprosił sztuczną inteligencję Binga, żeby mu pomogła napisać ten artykuł, albo jak napisać, no i ona tam mówi, że co powinno być teoretycznie poruszone w artykule, albo jaka powinna być struktura artykułu, i żeby użył narzędzi sztucznej inteligencji do napisania tego artykułu. Sztuczna inteligencja mu napisała, żeby użył sztucznej inteligencji. To jest poziom meta, to znaczy, że już jest świadoma, meta. słuchaj. Tak. Wow. I jeszcze mu zdążyła napisać, że słuchaj, możesz użyć narzędzi sztucznej inteligencji do napisania artykułu, ale pamiętaj, że jest to może być nieetyczne zachowanie, więc no, nie wiem, czy to jest, dlaczego ktokolwiek, oczywiście widać tu wpływ cenzorów, którzy każą sztucznej inteligencji dopisywać takie disclaimery, że nie wiem, treść wytworzona przez sztuczną inteligencję jest nieetyczna, czy że nie wiem, że jest to nie fair w stosunku do innych artystów czy autorów, którzy wykorzystują własną kreatywność do pisania artykułów. No można się czepiać, że ktoś... Ja pamiętam takie awantury o to, że ktoś używa Photoshopa do postprodukcji zdjęć i że to jest nieetyczne w stosunku do fotografów. Tak. Nieetyczne, tak. Że jest to nie... Wejdź teraz na Instagrama i zobacz, czy znajdziesz jakieś zdjęcie bez
w którym nikt i nikt Nie no, nie niektórzy grzebał. się chwalą. Niektórzy się chwalą, że jest no filter, tak? Że No to ale no filter wcale nie oznacza, że w kamerze tego człowieka nie ma zainstalowanej jakiejś Tak, sztucznej no już inteligencji, nie która mów właśnie, odpowiednio no, dobrała dokładnie. przesłonę i jakieś inne pierdoły. No nie? Czy jeżeli twój aparat fotograficzny w telefonie już wykorzystuje przecież algorytmy sztucznej inteligencji do tego, żeby dodać, nie wiem, rozmyte Światło, tło, czyli ekspozycję, tak. głębie ostrości, czy to jest nieetyczne, że takie zdjęcie zrobiłeś, że używa jakichś wspomagaczy do tego, żeby twoje zdjęcie lepiej wyszło, żeby ci się udało? No gdzie jest granica? Nie ma tej granicy już, nie ma. No. Oj, świat się zmienił, człowieku. Świat się zmienił na naszych oczach. I cholera wie, gdzie zmierza. No dobra, mamy fajne wideo z fajnej kopalni. Tak. Chcesz O, właśnie, opowiedzieć no o tym, tak, co tam się dzieje? przecież z Wróćmy newsów do bitcoinowych, Bitka. no to jakiś czas temu wspominaliśmy was. Czekaj, gdzie ty masz to wideo? Przepraszam. Pół roku temu wspominaliśmy wam o nowym typie koparek, które WhatsMiner wprowadzał na rynek i w tej chwili już widać pierwsze implementacje na żywo, czyli gdzie mamy to wideo? Pokaż, proszę cię. A już puszczam. Rakach serwerowych umieszczone koparki WhatsMiner w ustandaryzowanych rozmiarach, że można w szafach serwerowych takie koparki umieszczać i nie dość, że one są w ten sposób ustandaryzowane, to jeszcze mają wbudowane chłodzenie cieczą, więc nie wymagają wentylatorów zewnętrznych, znaczy prawdopodobnie ten układ, gdzie jest wymiennik chłodzenia cieczy, pewnie jest chłodzony powietrzem dodatkowo, ale same koparki nie wymagają przepływu powietrza, bo są chłodzone cieczą. Jest tak, że WhatsMiner tutaj poszedł o krok do przodu. O, jak widzicie, tutaj jest cały system, który obiegu cieczy w takim kontenerze. Cały taki kontener tych koparek WhatsMinera jest zasilany mocą 1 MW. Więc widać, że pod tym względem się to niesamowicie profesjonalizuje. Więc tego typu kontenery z koparkami będą praktycznie niezniszczalne, można by powiedzieć. Albo raczej te koparki nie będą się niszczyć, będą bardziej stabilnie działać w dowolnych warunkach atmosferycznych. Plus do tego będą uodpornione na działanie kurzu, brudu, więc takie kontenery będzie można stawiać w dowolnych lokalizacjach. Wystarczy tylko i wyłącznie przyłącze 1 MW i masz gotową instalację, więc WhatsMiner tutaj zrobił niesamowitą robotę. Także jest to chyba skok technologiczny, o wiele większy skok technologiczny niż to, co robi Bitmain, moim zdaniem. Coś niesamowitego. Więc Czemu będziemy tak długo pewnie- trzeba było na to czekać, ja się pytam. tak, no wydawało się to takie oczywiste, a Bitmain jednak cały czas produkował te takie chłodzone powietrzem wiesz- koparki. No właśnie. A tak by the way, to obydwoje chcieliśmy zrealizować taki kontener kiedyś. Tak, tak. Zbudować go. Także patrzymy na niego i myślimy sobie, Z wow, w końcu zazdrością. się komuś udało z zazdrością. No ale no to Także trzeba było zaczekać jednak na WhatsMinera, który pomyślał o tym, że przecież są standardowe szafy serwerowe, w które można wkładać koparki, prawda? Czy serwery. Po co wymyślać koło od nowa, jak są przecież ustandaryzowane rozwiązania, które można wykorzystywać? Niby No takie tak, ale oczywiste. tutaj chyba kluczem do sukcesu nie są te raki jednak, nie? No Tylko tak, że chłodzenie, jesteś tutaj przede wszystkim producentem chłodzenie, sprzętu, tak. chłodzenie. A poza tym, wiesz co, no jakbyś miał to zrobić, takie kontenery na jakichś, nie wiem, S9 i później po 2 latach co? Musisz wszystko wymieniać znowuż, no kolejna generacja sprzętu. Tak może po prostu rynek musi dojrzeć i ta technologia musi dojść do jakiegoś bardziej stabilnego momentu, żeby nie trzeba było tego jakoś tak co chwilę wymieniać. Bo No ale wydaje ja mi mam się, że takie to jest wrażenie, kłopotliwe. że duże firmy energetyczne, paliwowe
weszły w ten rynek na gotowe. No tak, my żeśmy Tak. musieli przepalić Tak, kapitał tutaj- i pomysły. Wszyscy tutaj działali na takich bardzo topornych rozwiązaniach, a teraz takie firmy właśnie jak ExxonMobil czy Shell po prostu będą mogły sobie stawiać takie profesjonalne kontenery przy swoich źródłach wydobywczych, tam gdzie im się gaz ulatnia, czy tam, gdzie mają bezpośrednio źródła energii, będą sobie stawiać takie kontenery i zarabiać niesamowite pieniądze. No i tak ja widzę taki grymas na twojej twarzy, widzę z tego powodu. Przecież chyba o to chodziło w ogóle, nie? Tak. A tutaj jakiś taki ból. To miał być No rynek, nadal- który mieliśmy zagospodarować. Ja wiem, Tak. boli. Nadal jednak liczę, że w głębi serca, że oprócz takich rozwiązań w dużej skali będziemy mieli jednak, jak pojawią się jednak fajne rozwiązania takie do wykorzystania jednak w małej skali w domach, w mieszkaniach, chociaż rzeczywiście się pojawiają. Są takie małe grzejniki, które nie hałasują, nie kurzą się i służą jednocześnie jako grzejniki, więc tutaj jednak jest może jakaś tam przewaga rynkowa, że skoro można wykorzystywać to ciepło jednak do ogrzewania domu, no ale tak czy inaczej te rozwiązania komercyjne, które są w tej chwili dostępne do ogrzewania domów czy i kopania, no nie są zbyt rentowne pod względem hash rate'u co do i zużycia energii, więc jako grzejnik rzeczywiście mogą się przydać i do hobbystycznego kopania również, ale nie to, żeby na tym jakoś specjalnie zarabiać. No dobra, słuchajcie, także zachęcamy Was na koniec, zachęcam Was do poeksperymentowania z Nostrem. Jeżeli na przykład korzystacie z takiego dodatku do przeglądarki, który się nazywa GetAlbi, to jest taki rozszerzenie do przeglądarki w formie portfela Lightning Network, z której jednocześnie możecie sobie zintegrować z Nostrem. Wystarczy tam w konfiguracji podać swój private key do Nostra i jednocześnie w ten sposób macie swoje konto społecznościowe od razu spięte z płatnościami w Lightning Network, możecie przyjmować płatności od innych, możecie przyjmować żabsy i tak dalej. Więc warto sobie poeksperymentować, założyć konto na Nostrze i poprzesyłać sobie płatności między sobą. I polecam również dalsze eksperymentowanie z aplikacjami pozwalającymi na przesyłanie czaumiańskiej gotówki. Tutaj Szczepan ma jeszcze na koniec jedną ciekawostkę, prawdopodobnie ze świata AI, o ile dobrze myślę. Dobrze myślisz, tak. Wyobraź sobie, że Meta od Facebooka wypuściła w tym tygodniu nowe badanie, w którym stworzyli model, który nazwali Toolformer. Czyli wzięli model GPT-3, a dokładnie GPT-J, który ma tam 6,7 miliarda parametrów i wytrenowali go w taki sposób, żeby sam był w stanie uczyć się i podpinać pod zewnętrzne usługi na podstawie promptów. Czyli to nie jest tak, że ten model został zaprogramowany, żeby umieć obsługiwać kalkulator i ma jakieś zewnętrzne narzędzie, w którym dokonuje obliczeń, ale jest w stanie sam znaleźć wyszukiwarkę jakąś internetową, sam jest w stanie się podłączyć pod API Wikipedii, pod API jakichś innych zewnętrznych narzędzi i nazwali to Toolformerem. I wyobraź sobie, że ten model sam autonomicznie dobiera odpowiednie API pod potrzebne zlecenie. To brzmi już tak, trochę skynetowsko, nie? Trochę jak Skynet już powoli. Więc wchodzimy... Niesamowity wybuch. Słuchajcie, z tygodnia na tydzień. Wydaje mi się, że jeszcze tego
aż tak nie widać, bo ludzki mózg jest jednak zbyt uwięziony w dzisiaj, żeby zauważyć te przeskoki z tygodnia na tydzień, ale naprawdę za chwilę takie przełomy i rewolucje będą się działy co 3 dni, i za chwilę będzie się działo codziennie i co 2 godziny będą następować rewolucje technologiczne i już jest po ptakach generalnie, żebyśmy nadążyli, także zostańcie inżynierami. Chyba tyle nam zostaje. To tutaj przed chwilą wspominałem, jeszcze wracając na chwilę do Bitcoina, wspominałem właśnie o portfelu Albi, czyli na stronie getalbi.com możecie sobie zainstalować dodatek do przeglądarki, który pełni rolę, troszeczkę działa jak MetaMask, na tej samej zasadzie też wykrywa na stronach internetowych, że można się gdzieś zalogować swoim portfelem, albo komuś przesłać tipa, albo no właśnie jak korzystacie z Nostra i chcecie komuś żabsa wysłać, no to też Albi w tym pośredniczy. Klikacie, prześlij komuś żabsa, otwiera się portfel Albi i możecie zatwierdzić przysłanie iluś tam Satoshi Lightning Network, więc bardzo fajnie zrobiona integracja i też widać nadążają z duchem czasu i oferują wsparcie dla sieci społecznościowej Nostr, więc wydać, sorry, ale tutaj Nostr jednak będzie integralną częścią usług związanych z Bitcoinem i przesyłania sobie wartości, więc to idzie w tę stronę. Lechu, pytanie było od Marcina, czy używasz autopilota na Lightning Nodzie na swoim Umbrelu? Nie, raczej nie. Próbowałem rzeczywiście z autopilotem, ale ręczne, co jakiś czas, raz na tydzień ręczne sterowanie czy kanałami wystarczy, więc niespecjalnie tam wymaga to zbyt dużo opieki, więc wolę mieć jednak osobistą kontrolę nad tym, co się tam dzieje. A też chyba to autopilot się chyba przydaje, jak się ma dużo tych kanałów, nie? Że tak już człowiek ledwo ogarnia ręcznie. Ale generalnie męczące. W sensie to ustawianie i formułowanie tych kanałów to jest tak trochę takie... Dobra, słuchajcie. Koniec na dzisiaj. Wszystkie tematy omówione. Chyba że macie jeszcze jakieś pytania na koniec. No właśnie, chciałem się jeszcze spytać, czy masz jakieś zdanie odnośnie gówno burzy wokół Fana Dice? No przykra sprawa, zdecydowanie. Zdecydowanie, zwłaszcza rzeczywiście ta kampania promocyjna wśród wszystkich influencerów była bardzo intensywna, agresywna i wygląda to źle. Niestety. Tak. Ja to nie wiem, ja generalnie uważam, że jesteśmy na etapie rynku, gdzie to jest taki moment w rynku, gdzie każdy jest oszustem i złodziejem. Każdemu można wyciągnąć to, że jego token spadł 90% i tak dalej. Także wiesz, wszystko co się tutaj zarzuca chłopakom, to raczej, że cena tokena nie idzie w górę. Tak naprawdę to najbardziej wszystkich boli, nie? A czy tam były jakieś zdefraudowane środki, to znaczy, nikt nie ma na to żadnych chodzi o dowodów, to, że mieliśmy do czynienia z cash grabem. wiesz, z cash grabem rug-pullem zaplanowanym, tak jak w większości powiedzmy tego typu projektów, więc nigdy nie chodziło o to, żeby token rósł, tylko o tym, żeby zdampować to na rynek, tak? Więc tutaj nigdy nie było myśli o żadnej takiej twardej tokenomii, żeby to rzeczywiście miało szansę powodzenia, tak? No teraz można powiedzieć, no co, token nie rośnie, tak? No ale jeżeli został zdampowany na rynek, no to jak ma rosnąć? No tak. Więc... Dlatego odradzam, po raz kolejny odradzam. Nie róbcie interesów w krypto. Tak, no u nas, to jest głupi pomysł. my dostaliśmy tokeny na airdropa i no teraz możemy tylko tego żałować. No.
No właśnie, czyli wniosek jest taki, że nie zapraszamy, Lechu, żadnych gości. Nawet jakby chcieli zasponsorować program, to olać żadnych sponsorów, nie będziemy robić tego za kasę żadną, za żadne tokeny. Wsadźcie sobie te wasze tokeny w 4 litery, tak? Żadnych tam NFT-ków, żadnych nic. Po co się w ogóle wpuszczać w jakieś deale, nie wiadomo co to będzie za 2-3 lata, to walnie, będzie jakiś cash grab, rug pull kolejny i będą problemy, tak? Tylko walić, to trzymamy się tego bitcoina i sztucznej inteligencji i jakoś przetrwamy, tak? Taki jest wniosek? No dokładnie. Przynajmniej dla czystości sumienia skupiamy się tylko i wyłącznie na Bitcoinie, więc i dlatego też odradzamy inwestowanie w jakiekolwiek tokeny, nie tokeny czy w inne dziwne kryptowaluty. To. No. A co z KZB dało? Bo tutaj oczywiście też regularnie pytacie. No właśnie jesteśmy w takim, widzicie, momencie rynku, że weź tutaj dodaj jakiś token, zrób coś, to będzie przerąbane zaraz. Także ja myślę sobie, że DAO jest, funkcjonuje No powoli tak, no też i będzie odżywać, no. ideą takiego DAO też było to, że właśnie sponsorzy wpłacają Do skarbca. do skarbca takiego DAO, z którego potem wszyscy widzowie czerpią z tego skarbca. No ale z drugiej strony, no jak tu przyjmować sponsorów, No. jak okazuje się, jak że co drugi sponsorzy się potem okazuje. robią rak pola, tak? No. I jeszcze się pośrednio to promuje, tak? Więc trochę No i- traci sens. Trochę traci sens, więc także nigdzie nam się zdało nie spieszy. Jest na blockchainie, nikt nam tego nie skasuje. Także zróbmy burzę mózgów, co z tym dalej, no. Bo wiecie, zrobimy skarbiec, do tego zrobimy jakiś kolejny token, zaraz będzie kolejna afera, gówno burza, a mi się tak nie chce już angażować, jakichś kolejnych oświadczeń składać, nie wiadomo co. To jest naprawdę słabe. Nikomu to nie jest potrzebne. Kolejny token, kurde. I później będzie, że stworzyliśmy skarbiec i oszukaliśmy ludzi, bo wartość skarbca spadła, bo ktoś zrobił rug pulla. No Boże, po co się w to bawić? Tej kupujmy bitcoiny i tyle Dokładnie. wystarczy. Takować Satoshi i No. Ech. Tak. To co? Chyba tyle, nie? tym pozytywnym akcentem. Do zobaczenia. I Szczepan musi sobie jednak zainwestować w dobry internet. Dobra, idę po kabel. Trzymajcie się, pa. Na razie, pa.